bà lớn lắm nâng chỉ cách tẹp kỳ nà nô bà tiên ở tư cửa sau chôn chủng phố
ปกกาเรียนจนถึงลายแต่บางเลียจากโลกนิเตอร์ตัวจะอยู่เย็นหาบางหายใดฉับฉับลงใดสิ่งใดเช็ดฟ้าในปรามเจนปีโยมโลกขดคอมเตอร์จิตมุสานิสอบโลกคอมเอ็ดนันเพลียชื่นสมอลพร้อมตับบัดโลกคอมดอลนันเพลียตามสรุป พร้อมแต่บัดนักไรคอนสกุลนังสวามัยแอนฮูนพร้อมแต่บัดโลกคอนเดินนังเพียรเยรีใครพร้อมแต่บัดโลกดนดอกโลกคอนดอมนังเพียรเยวีฮุยพร้อมแต่บัดนักไรคอนเจนนังสวามัยโบดินพร้อมแต่บัดโลกคอนเดฟโลกคอนโด นางเพื่อเยี่ยมจันดาจันนาพร้อมจับบัตรรวมพร้อมจมวยนางบอกโอนโคนมวยมัดเทียมระยะคลานเยียดทางสันดานแต่อ้อได้บานเลิกนางเจียปิธีบนในอาการนางประพฤติเนื้อไงซาดับใบโรยขายปัตมาซาชนะท่าปัญจะสักปุตสักกระไรปีปอนปรำโดยหกสับปรำปี เราหนังไงตีดับพรำใครกัดได้ชนะปีปอดอภัยใบสถับเนาเกี่ยหักทานในโลกคดคอมสถับนภูมิทมอซอคุ้มจิพอยสลบในสังขารเปรเวงใกล้ปีที่บนนี่คือการกลางต่างปีเปรตเรียงเรียบมาตัวนังเปรสมาเนสซัมละมอนนังนองกาสดับนังปะทอปะเนี้ยบทมาโจมปะเล นั่นไงก็ออกเชียวได้จำคือก็จำอาสนับปทอบานเอาสนับจัดเลยโอ้เจ้าตัวเต๋อน้องกาได้เลือกนางปทอเตสนาเนอะอัตมาเนี่ยยังได้กรองเปิลเชียวนั่งเสาจับเตะประมาณเลยโอ้มาจับตามบอลจับนางเสาสนับ บัดต้องไปเจ็บบานมองคุยสับทอนในโรงบอลนั่งกับเอาแต่จัดนั่งไปหาไปด้วยเจียเวียนตัวสนอกมันเนี่ยคลายเมาเต้เจียเกมเมาคำตะปราบเจือบอลบาดหายบาดมารองคือจัดเต้เจือใครจะออกจัดเราไปจะด่าหอมโลกเต็งกาจ้องให้เป็นหยาบลาดตัวเที่ยวไอ้ก่อน เต้ยุ่งไอยุ่งเก็บตังค์เขามาเก็บเธอบอลนั่งไงบอลนั่งเก็บเธอบอลนั่งเตะเต้ยืนตรงนอจะมือลงเตะนั่งเตะนั่งโยนนั่นไงแต่อาเต้นั่งยืนตรงนั่งเย็นเนี่ยสกชงายสกยืนนั่งไหวนี่หล่อนะหมกสะอาดสะอาดเธอบอลก็สะอาดสะอาดจริงยี่หางขนมเมาจัดนั่งก็สะอาดเราเป็นหมกเมาก็สระไอ้ตรงกลางสะอาดเป็นบอลก่อนนะ ไอ้บอลไงนี่สมานะยันยงมาสอนมันมาสอนมึงไงพลีตัวเด็กจัดตั้งเนี่ยนะเจ้เตวดาโจรบอลวิญญาณยงบานบอลจ้าละยงจ้าเนี่ยคือบอลคือบานบอลจ้าละจ้าสมัยเดิมเตวดานก็ซาโต้จะบอลวิญญาณยงได้นะยงบอกซาโต้เล็กพลีเหมือนบักเมย์ไปดองเติมบอลเลยบานเหมือนตาเติมไปเหมือนยันยงยง สลักไอ้ตัวสมันนั้นเขาจองไปเป็นตั้งหลายคนออกเที่ยวไอ้นามุ้ยกรรมที่จะจองเที่ยวจองพอเทศนาเต้ยันยงจองกรรมวิธีไรก่อนนะฉันคือบนฉันบนกรรมเจนปิจจ์ได้ปกปิดปองดูสุดใดในน้องตูเลยของสาวกรรมเจนปิปัญญากรรมเจนปิเจตนาบอกยันยงก่อนนะ ตีมวยคือปปะเจตนาของการนักเคยจะปกคนนะการเจ็บบอลจังมันบอลนักเคยก็ต้องปกมาได้จังเลยจ้าบุตรีบอลในการไล่ตีปีขนมปีบุ๋มปีบอลนักอัดเมียนโตบุญนวดจะมวยเรื่องอะไรดีเนี่ยครั้งนั้นโตบุญนวดจะมวยเรื่องเรื่องเพลียงอัดเนี่ยครั้งตะครั้งเพลียงครั้งเมฆครั้งกายนั่นเห็นยังไอ้เพลียงนักว่าไงเมา ไอ้พ่อคนมาจะทำไอ้คนมาดองซ้ำเปลี่ยนมาเป็นโรคไอ้บาดเลยคำเปลี่ยนตัวบนวัชจันทร์อาจารย์อาบปุ๊บนะทุกคนต้องไปอาบปีกเรียนได้ยินอยู่บนน้ำเหลืองสั่งเป็นมีกระลอกจัดกระลอกบนน้ำอ่อนเต็มพอทำปรองปันมาโดยพี่โดยได้ปันเต็มจัดสับปันสับจัดสารนักการสับปนังเดี๋ยวบัดออกดาวพี่โดยได้สาเต้
cô nó chất cao ăn trong bên bình bọn hai môi tiết nông bên bình bọn của cô thơ bọn đó dí bọn đi bọn mà đái được ngọt nế nó đập bê hấp hấp tay chị bọn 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 cô dạng là phơi anh đang khăn đi rồi anh đang ngọt bán bọn bọn bán cho nhau cô thơ bọn dương thơ bọn chôn ở bốc chôn mà đái dương ở bốc nơi rút thơ bọn cắt nhu chôn qua mà đái sạp tất thơ bọn bằng đời ngay chôn qua đó đập bê mà cũng mơ ai rút thơ bọn chăm đập lắm đừng quay thơ một đắng quay cảnh trò lên anh đang người ta dừng lại bọn này đó tập về chân tới vừa được bọn nó bị ót ca lang bị nông chất nhận nhớ mà tham bị ót sầm lạc chất á nó có khó một sơ bàn bọn mà bàn này nó nhận nhớ chân có mọi miền ấy tập cùng thừa bọn nó nát cùng tôi một luôn tôi chăm thành cho nhận nhớ ca thừa bọn một bên cửa sau là ra thừa tra là đang bàn tra nó nhận nhớ mẹ nhận nhớ không thừa bọn nó sân ấy nhà khách thường quay lấy tới chuyện kia được ăn con chuyện riêng ở đây nè dịch đây chắc là bạc xa tu ca chắc là nông chất nông ca là lực nó khơi ra đấy bọn nó cứ bọn bà con đó sở thiên á trong cổ xa con chạy bọn con con mùi dàng bà mang cổ xa này nhận nhớ bọn con bà bay nhẹ nè bà bay rụt nè chả lúc bà bốc mà rụt hôn á môn nó cất thả bọn nó cao láo vì phía xa sẽ hạ cả kia nó bằng bằng cả làng bông nhạc nà prap kiêu bỏ mang nhạc nà chung tộc nhạc nà chù rô chôn mê cơ rôn chơi lục ở cha prap kiêu nó cực cú tranh như lo nó sẽ hạ cả vô vô xa một ý thế nè nó đập bê bà đọc bê bốn dương trơ thơ bạc tôi chạy tiền sẽ hạ cả và thay tiền mẹ đọc bê bốn là kiêu này anh nhạc prap nó từ tố lên kiêu mẹ kiêu kiêu nhạc prap lên chết cho mình từ tố lên anh nó gồm bán đấy nên nó nhận dấu nó lưu thư bôn mẹ trực bật căn môn tại à thơ mà anh mình bàn prap tên áp tụ tu lên chiều ra tụ tu lên anh nó lên bình bôn nó nhận dấu lên bình bôn này sống cùng ai miên hay lưng trong cầu hay trong cầu nó ra chạy bôn là lưng tính tôi nó nhận dấu à lưng ngay phải chọn bôn ngay phải chọn bôn nó hiện ra nè chạy bôn nó ra cả nè nơi tết thì mùi ở bốc thì mùi mà đài nè chai trong nó nhận nhóm ở lớp đam tới nhà hai môn tết là dễ được chai một lần tịch cao như mau mau nó off đi vậy chẳng là mà nó không chọc off đi pro bread ta đập pe con nó chặt tết nó chui mua ai mà bắt ông lên nó khăn đồ bò chàng cùng đất lên na spray cùng đất lên na chuồng tóc cái móc bay chàng bay bật spray bay bay cái toàn son cái phong nó tự với cho lên vậy nó đã ấy mà ba trên kì nó chẳng nè nó kẹt chỉ muốn chặt ngôn tinh anh nhớ chặt ngôn tinh à lên tinh tôi lúc thực chạy còn một đang là chân anh vừa còn nâng tinh một bạn đã ấy chân đang à đang ngon vì nước dân cái thằng nước bia bên xóm á phần tay bây giờ kết một chết sợ bài chết nhận nhau dương liếp cho mấy cái tự theo ấy ấy nợ cho cái bông mô bông chở những cái kế tự có hả lớn nợ khoan tinh tôi kết tê chan trang tư bố bố sầm át liệt đọc tư chênh bay thì tôi chênh xong cái tư khoan khai tôi chênh tư bốn lúc cầu cái nước bàn bốn chân những cái anh nó mới sợ bài chết ác chạy bốn này phần tay bởi kết đôi mạnh đốc tư và có ra nhau chạy bốn này không thừa bọn ông lưu khách một cơ cố nó không prang prang thì môn của xong chơi nhỏ cha đặt non vì khi bọn nước ai bọn tên chọc hết mắc chạy bọn là trông rào nhận bạn biết chắc bọn như vậy là mấy đó có bốn lệnh tù hẳn năng đó hỏi bọn nó tên khát bọn nó nhớ hẳn năng gồm đó ai nó nhớ trẻ tôn cả thừa bọn chơi cả thừa bọn cả bọn quên của xong đi sở thiê, bánh nha, và khóc sma cho mỗi cái này bán bọn chăng nhận nhớ hay cả thương bọn ấy thì dân thương bọn chôn cho phương bọn ai thương bọn chôn cho phương nét miền quân bọn dương phương đời xa mặt ai đang hát bằng biên dương ngày đang hát rụp nhận nhớ bằng bên mặt ai bên là phương tế và hai chiến nơi tì đích miền quân tầm biên dương tê nhận nhớ bây xa con chỉ nét miền quân chỉ nét đo cùng nào chỉ nét bóng cao, chỉ nét chỉ châm bay bay thay ra xa, chỉ nét chui tùm đúc bổng rộng. Dù chỉ côn được ọc nên nâng hơi ở công bà đáy, sở lanh côn. Ốc vì chất ọc miên khắp bọc cho mũi côn đi.
Mình nô prong đài xe mọc trên kê cho môi con cư hợp phục. Mình nô srei đài xe mọc trên kê cho môi con cư mà đài. Bỏ ra sẽ trai nông lô ai cấp bắp dương bàn tay ở phục lại mình ai cấp bắp dương bàn đây nhớ. Mình nô prong srei nông lô ai cấp bắp băng dương chào bàn. Tại ở phục mà đài đài chia mình nô prong srei phi lúc đấy mình ai cấp bắp băng dương chào bàn đây. Đại quát trở nên miên chất bó để xót chúng tôi chưa chứa con. Chắc bạn được nông thoa bộ cốt bỏ áo lô sân đáy thà. Rốt bộ cô na áo lọ ai chết ở phúc mà đáy ở miền đi. Được nông prung mà bởi hình thoa đây có ở phúc mà đáy miên smart smart chúng tôi con. Đòi mân và cắn qua sân bó lô. Rứ có con nước lọ được con mà lọ đây. Con na rất tài cỏ. Con na rất tài mân lọ. Ở phúc này rất tài sản lãnh năng ảnh năng cầu đồ chuyện kì. Nên cứ chỉ sử phiêu vẹn thoát tại cao chênh phi mà đài ở phúc này ra. Phê để con chung tốc lùng bác cứ mà đài ở phúc sản lãnh con thật trong chui con chuyện định. Phần tay phía trang dương phê cao tốc. Phê miên tốc phủng vong. Phê miên à xong ăn khó. Rút rô phúc rút rô mà đài. Đào tập phê bán sản tay này đi. Hát đài đã khơi khó sợ. Cả lấy nó vô ấp xong nha nhóm. Bạn bố rằng là cha lương làng tha. Bỏ rõ sạch rây nông lô cú gặp bấy. Cô rút nâng bầm rá ở phúc mà đây là o. Ông ai ở phúc mà đây. Chú tục lùng bạc ở xa thế. Con cháu bỏ sạch. Thì bị xếp. Lương sạch đầy ngầm bì. Con cháu nâng cú gặp bấy đầng con. Chún ở phúc chún mà đây. Thu là o cho người phúc mà đây là ruột. Ai bật tóc bị khó xin lạp tới, cứ trở tại thôi nhận nhóm, phượt bọn chùn qua, phượt bọn chùn qua. Nơi nông con tưởng lại bầy, và ông sẽ bị ảnh tay chiên tập bót, ảnh nông chiên tập bót, nông ảnh vẹt chiên tập bót. Ảnh tay con đã là o, khót lừa phục mà đài. Chỉ nét đất mong ở phục này khót chỉ nét thua là o, bà sân chiên ở phục mà đài mình toàn thua là o. Anh nông chiên tập bớt vô cùng rưu tăng nâng thơ tăng ở phúc mặt đài. Con chẳng nhẹ, rẽ xa sơ ao tiên. Từ vụt thơ môn thơ tiên con chơi vô cùng rưu tăng. Đó tập bê á vẹ chiên tập bớt con đã ạc rõ khốt lưu ở phúc mặt đài. Nể dây mình sẽ đáp rạp mình tăng ham khốt mình bán thơ ai ở phúc mặt tập nề. Nếu chứ, mình cù gặp bày thơ tê. Bạn bộ răng này chắc được lực lạc thành chắc nhận nhớ. Ở vầy nông lô cao phụ hai. Khương cho bác cả lạc con mai ơn con ruột thông la ơn trâu rộp lớn. Xong con mai ơn tư trâu cho bác. Bác mình bán xong ở vầy thông đông con ta miệt mông prai cả lạc. Chốc chênh vì phát đẹp mình bán prác tự nhập đàm prác phụ sản này hà. Chầm này con prác của đôi kia. Công thơ rất biếm một nụ bạp xa, bộ khôn luôn, bộ khôn prang, áo sảy sảy rộp ách sẵn khá chào mẹ ơ. Mẹ ơ không chỉ chấm đọc mà phê chân năm, con bàn thơ cam kê á sâu, chốc chênh bị tiết bắt liêm tơ ta áo mẹ ơ rộp phân nền na. Nhật nhớ. Ủa phông ở đây chấm con màu nó cứ trong ở con nó lò. Trong ở con nó đồng con quát cho con nó chui quát về để quát chặt cho đến từ mình. Nên là con chăm màu hay con chăm con nó trong mà gian nó cứ nơi bên để con làm tới sự không thả con nó thơ con chung quát. Cho bởi dương mình bàn thơ con chung quát một ca quát nơi rùm ăn là chăm bệnh bánh thả ra sang con là bác lo đi. Là con làm tới ốc xây màu chất quát tiết. Đó là phê chai trọc bàn máu. Ta dương xong được con còn xong nhận nhóm. Xong thì bọn đó. Chẳng bán dương cụ kết thác nồng niêm chìa con chìa bởi xe. Nơi khu nông bởi tê khmai dương chìa bởi tê. Miên pháp bởi thoa bởi bây ni. Tùm niêm tùm loa bí bởi răng máu. Con trâu cổ rốc ở phúc mà đai. Ở phúc mà đai miên phía ra cách trình chấm bây bách thay ra xa cầu. Hỏi con trâu cổ rốc sạp tăng ở ván. Biết đồng bô tôi bị đường ca áo rồi bỏ phúc mà đai. Nè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đôi ngày này hình chết con trai Phô sẽ đứng ấp ăn đến trong vị thí bọn hai ca có sạp thiệp. Phương vị thí bọn chia bằng nạng cách bồ chia sạc sạc quát ta và phê ni tùm niêm tùm loa.
trong các đất nông bởi lúc bà cha bà liên trong tâm và bê ni tùm liên tùm lọc mô sắp trong quá hai nhận nhóm và tốt tư đọc ngay đi phẩm bơ, phẩm mai, phẩm môn đông, phẩm môn bông, phẩm môn chân nữa sẽ hạ cả thiên phương môn phẩm bơ thường ngay chung khô tại đây nức ở lức nâng các đất khúc nhập phô khô mình ốc chất tê đọc ngay đi mà rồi nức khơi là ngay đi, ngay đi mà rồi hơi mà đại dương ban chắc chế bây giờ ốc rồi thường ngay hơi và ban năm bông ôn khôn chân bông ôn chất ngay được ốc sọc sụt bộ vô thiết phương bồn tiền đầm bấy trăm ban con nước chung mà đại dương phát liên chạc được lý tư nè tùm vô bài năng nhận nhóm tùm vô lõ đầy dương đầy khu vô cùng rưu tam á thế chế bị xây dựng ca phương bồn hơi màu sạch đáp bị ca ốc rung biến tê sản á cứ chữ rưu cùng rưu lõ tiền ngày nay mà tê kre đi bây giờ nha phần tay đại con trai một năm thoa nâng tâm biến pi đồ đấy rồi tìm mua đồ tìm pi đấy ạ rồi xây nhất và ba hai con trai một năm thoa đấy đời kết thả sạp thoa nâng ba tay tà ta dì dây sạp thoa nâng khiêm khmê sạp toàn bàn đấy khiêm khmê khmê mà sạp bọt sệt sệt á mà nâng rốt